Beni, hagati ya Nyanzarake na Lake Tanganyika ni kihe kinini? Ni Lake Tanganyika. Bakunzi wa Magic TV umeze gute? Umeze neza nko bibona kuri micro ni Rukundo Ange Minyoshi kiganiro nshaka indi nyene ni quiz. Uyu munsi twagendeye mu Kamenge kuyaga n'abantu bawo, so tubasaba mugume hafi y'amatelefone yanyu ntimukureho kugira muryoherwe, bana natwe gumana natwe kugira mumvirize ivyo abanyagihugu bo mu Kamenge batwishura. Merci beaucoup. Beni, hagati ya Nyanzarake na Lake Tanganyika ni kihe kinini? Ni Lake Tanganyika. Nike nagahe itandukaniro rihari hagati yavyo? Ndi kuvuga Lake Tanganyika tuyikuramo imikeke. Ariko ijya ntuzenya ni Lake Nyanzarake na mikeke iriyo. Yego. Hagati ya Afrika na Afrika y'Epfo ni kihe kinini? Ni Afrika y'Epfo. Yesu! Isaki itaye irigi kwisima cyane karita mu vyatsi ntehe bitaye irigi rya heze mu vyatsi. Bertrand, hagati ya Nyanzarake na Lake Tanganyika ni kihe kinini? Hey y'all, come look at this. Cheni bazoka ari Nyanzarake. Ni ihe tandukaniro hari hagati y'ivyo bibiri? Itandukaniro rihari hagati y'ivyo bibiri ni ntuzenya dufate ibirometero by'ubwaguke n'uburebure. Hagati ya Afrika y'Epfo na Afrika ni kihe kinini? Afrika. Isake itaye irigi kwisima cyane karita mu vyatsi nihe bitaye irigi rya heze mu vyatsi. Jesus Christ. Hagati ya Nyanzarake na Lake Tanganyika ni kihe kinini? Nyanzarake na Lake Tanganyika. Lake Tanganyika. Nihe difference yari hagati y'ivyo bibiri? Ana yanje nayo nzi. Ni bimwe ni bihugu byose canke ni ma province yose? Lake Tanganyika ni kiyaga na Nyanzarake byose. Yesu! Okay. Nora, hagati ya Afrique du Sud, Afrika y'Epfo na Afrika ni kihe kinini? Afrika. Okay. Isake itaye irigi kwisima cyane karita mu vyatsi nehe bitaye irigi rya heze mu vyatsi. Hagati ya Nyanzarake na Lake Tanganyika ni kihe ni tandukaniro riri hagati yazo? Tandukaniro riri hagati yazo, Nyanzarake ni kwera ari kiyaga gitoya, Tanganyika ikaba kinini. No, Afrika y'Epfo na Afrika ni kihe kinini? Afrika y'Epfo na Afrika. Afrika niyo nini? Oh wow. Isake itaye irigi kwisima cyane karita mwigazo mu vyatsi nehe bitaye irigi rya heze aho bitaye zana abari mu vyatsi. Regis, hagati ya Nyanzarake na Lake Tanganyika ni ihe tandukaniro rihari kuri ivyo bibiri? Hey y'all, come look at this. Byose ni biyaga. Sawa. Regis, hagati ya Afrika na Afrika y'Epfo ni kihe kinini? Afrika na Afrika y'Epfo. Afrika niyo nini gusumba Afrika y'Epfo. Regis, isake itaye irigi mu vyatsi canke karita kwisima hasi kwisima nehe bitaye irigi rya heze? Isake ntita. Urakoze cyane. Yego. Turabashimiye cyane abantu mwagumanye natwe nko mwabibonye nko mwavyumvise ibibazo byari bijya bitatu. Ikibazo ca mbere cyari kibaza Nyanzarake na Lake Tanganyika. Nkuko mubizi Nyanzarake si kiyaga. Nyanzarake ni
ni commune iri muri Makamba, province Makamba ku barundi muca muvyumva. Hama kuri Afrique du Sud na Afrique, donc Afrika y'Epfo na Afrika muravyumva namwe ko ari Afrika. Hama kijya ca gatatu kivuga ngo Isake ngwitaye bla bla bla, muravyumva ko Isake data. So umutego naho waruri, turabashimiye cyane abantu mwabanye natwe, murazi ko tubakunda, mwandanye mudukurikirana. Hama abatara subscribe please murindiriye iki, murazi ko tubakunda naho mutarayikora. So vyiza muyikora kugira mze muragumana natwe kugira urukundo rwacu rugumeru murabibona gumeru bandanye. So merci beaucoup, murakoze muri commentaire kugira twumve aho twagoze ikosa cyangwa twagize. Merci beaucoup, ciao ciao.